sí te aviso. Si no puedo dormir, me voy a echar allá. ¿Dónde? A tu lado. Ay, no. Es que acá suena mucho. Vete con Emilio. No, porque esa cama está salada. Al que domina siempre. Esa es la de la maldición. Poncho, imagínate que gane Sergio Que gane Sergio qué. en la casa de los manos. No creo. De tanto que Puta, los productores se matan. Pero que todo el viaje del programa se ha nominado todos los Pues fines. ya lleva que 5. Que se el ganador. Ya lleva 5. No, a 4. No, 5 con esto. Toda la semana. Ya dijo, no, ya me cansé. Digo, no, ya no mames, ya ahora sí. Pues sí, cabrón, estás cae el palo, pues te van a seguir nominando. Luego dice, ahora sí, ya me harté de sí Paul. me harté, ya. Ahora sí me tiro un tiro con él. Sí, ya. El viejo se puso loco. No, Sí, pues no. es que no mames, o sea, digo, estás cae el palo todas las semanas. Sí, ya, con Bárbara y con esto y con lo otro. Y entra al cuarto. Bueno, ¿cuál será mi cama? Dice. Sí. Ya son las 4, ¿Y qué vamos a hacer si pesa un tractor cuando duerme todo? La chica tractor está chingue. Te aseguro que el apio se va a acabar yendo al cielo. Sí. Porque no lo dejamos dormir. Hay una cama de Raquel, se va a acabar yendo. Pues si no nos deja tampoco. Puta. Imagínate que suban a Emilio con Sergio en la ruleta. Lloro. Tú disfruta toda la semana, Emilio, y ponte pedo y pásate la chingada. Yo me la he pasado bien todas las semanas, amigos. Pero ya andabas muy cabizbajo, ya tenías días y es por esto. ¿Te levantó ¿Estar nominado o te puso buen humor? Estar nominado te tienes que levantar, güey. No, pues, o sea, como que sentí algo diferente, güey. O sea, Sí. sentí un estímulo diferente. Adrenalina. Y me eso gusta. sí, chido. Yo tengo, estoy nominado, me prendo más porque sé que ya estoy cerca de salir Sí. y aparte de que tengo que disfrutar los últimos días de la casa. La neta sí, o sea. O sea, tienes que verlo así. Y aparte, la neta ya. O sea, lo mal que me había sentido estos días. Pues tampoco lo estoy inventando, güey. Me siento mal, pues porque qué chingados sé yo, ya sabes.